le bonhomme de neige qui rêvait de marcher. Dans un jardin tout blanc d'un petit village du Nord, un frère et une sœur, Milo et Zoé, avaient construit un magnifique bonhomme de neige. Ils lui avaient mis un bonnet rouge, une longue écharpe bleue et 2 gros boutons en bois. « Voilà !» s'exclama Zoé. « Oh, le plus beau de tous les bonhommes de neige !» ajouta Milo. Le soir venu, la neige commençait à tomber doucement, comme si le ciel chuchotait une berceuse. Une étoile filante traversa le ciel et une poussière scintillante se posa sur le bonnet du bonhomme. Alors, doucement, il cligna des yeux. Puis, mais il remua un bras. Puis l'autre. Et enfin, il fit un pas. Oh, bon, mais ça marche, je marche, dit-il émerveillé. Il avait toujours rêvé de découvrir le monde, mais il était resté figé dans la neige, jour après jour. Le bonhomme de neige avançait prudemment, laissant derrière lui des petites traces rondes. Il s'arrêta devant la fenêtre de Milo et de Zoé. À cet instant, Zoé se réveilla et tira les rideaux. Ses yeux devinrent aussi grands que des flocons géants. « Milo, viens vite, regarde ! Milo, le bonhomme de neige, il bouge, il est vivant, je te dis. Viens, regarde, il est là, devant notre fenêtre. » Les 2 enfants sortirent en chaussons sans même sentir le froid tellement ils étaient émerveillés. « Bonjour !» dit le bonhomme en leur faisant un petit salut. « Oh, mais tu parles ?» balbutia Milo. « Seulement cette nuit, grâce à l'étoile de Noël, répondit-il, et je voudrais tant voir le monde avant que le soleil ne se lève. » Alors, Milo et Zoé lui prirent les mains et l'emmenèrent faire une promenade magique. Ils lui montrèrent les guirlandes lumineuses, les décorations scintillantes et même la grande place du village où trônait un immense sapin. Le bonhomme regardait tout émerveillé. « C'est encore plus beau que dans mes rêves. » Mais bientôt, l'horizon devint rose. Le bonhomme baissa la tête. « Il est temps pour moi de retourner à ma place, avant de fondre. » Les enfants le ramenèrent dans le jardin. « Merci pour cette nuit, dit-il doucement. Je ne vous oublierai jamais. » Et juste avant que le soleil ne touche la neige, il redevint immobile. Milo et Zoé lui mirent alors une petite étoile dorée au bout de son bonnet. « Comme ça, dit Zoé, quand il neigera, tu sauras qu'on pense fort à toi. » Et parfois, quand la nuit d'hiver est très calme, écoutez, on peut entendre un léger dans le jardin, comme si quelqu'un marchait encore.